Kedamtang Thereponi Paikri Troxy, Urmiarni, All Party Hills Leader Conference, Cheraikom atum Cepatir Piponsi, Methangalo Riarlo, Longle Phelang cheraikom nangji pura Dongkamukam Revenue Circle asaihem athengno along Ingtang Pring kachesong asaidengpon. Kachesong ahut solar project lapen ambani aphan Longle ki PG pualong ke APHLC song atum command 2 neta chidondun thek thepusi kachesong ahut ningji pon. Jesemet ilitum along lealong non solar project aphan chiri suri krener ke plapen compressed biogas aparman chiri lang asira chiri suri phokya palong leki PG aphan si sarkar atum pen pathik ponlo lasi bang so along leki PG palong abang ke command 2 neta APHLC song atum pen ke chedon dun un e lapen pilong le pusi ka chesong hot ang tong ti pen ning je pon tangte non dagla BGR along le pu dag chiri suri kre sido puno la pusona long liat dang tepi la sona plang ke the dak kuplia dolong pen ke cheng ha hoi tok klok la puana long liat dang ke the la sona ke e plang ke tepi la sona plang lok si plang kriet pom pang runang la ang si 1.5 lakh bikas le la sona plang lok si plang kriet pom nang la ana long le tum pek det puno tang te ilitum ka chepahem pulong je long le kwang si dui lang la bang si ma fa si dang ilitum Lata ningkani sihini panggali, umi sihini panggali, epong pitang lo, no laso alang pi, laso hydro project, la mantu lo kipike. Our land is our life. We say no to land loot pusi kachesong ahut athepi and ponsi Mukesh Ambani go back. ADB go back, stop selling our land, no CBG in Karbiang Lompu ke hang taram ponsi, Dongkamukam rong so piarlo par ompluk an pindo. Kachesong ahut APHLC song atum pen governor sa phan panongsi Dongkamukam Revenue Circle Officer sarideng pin pura lo pajirdang. Non KAC kachari bom BJP sarkar atuma bangke company atuma phan hangsi voreng over sai long dun popu pen ajoksi non abangke reserve forest along le anta ambani atuma phan ki PG aphan si chisik pontang do borjana hawara long solar project ki padu ji along le along sitami ahem phu ke karbi atum si ke do saidi sita ahem phu avi pusi non kachari bom asarkar atuma bangke paklang pondo pusi kachesong ahut jai kathar pen ningje pontu Nilitum pini kachesong ke lalu. Je itum six schedule pen itum tribal tribe atum pan longle right tip lo. Longle right tip six schedule do kokopot ilitum longle anut kapre ketum nang long dundi. Amad la tum cuma thatu la non ke do BJP sarkar tum cuma thatu ke company apan hang si appointment job service nang PG employment nang PG long dun po pamasi alang litomhan reserve forest anda ki PG pu akam reserve forest day karbi atom hanga eviction lo ani si hai jilang so long karbi garo daman eviction lo hala daksi ako ambani atom hanga ki PG po lapen ke hapu ADB lapen APDCL atom ke ha mensing tiso arong lapen akung array hala dak rong inkoy rapido hala pan eviction si 18 suri krener kep achiri along le tirai tv kipuke halada long le ahem pu ave pu karbia tum si karbia atoma pan long le ahem pu ave pu kipu ko puson alam loma aya kipuke karbia culture karbia ritiniti kata chepedo nang ipu skipu ante halabang sohot government do etlo aprang News report KTV News.